My people, make una come here, make una watch this video fully. Why Peter Obi must be the president of Nigeria. All international bodies, former presidents and co don finally see say na only Peter Obi fit do the needful for Nigerians. My people, I go drop full video, make una watch am. Because I know why they impeach you. You dey very stingy. Even people tell me, I dey think say na im make dem impeach you. Na peach or impeach they do you. Which one they do you? They remove me. E dey correct. Na remove. No be say I dey. But na true say you dey stingy, because I don hear say you no dey share money. No, no, no be stingy. There are people. There's difference between stingy and what they call prudence and accountability in managing public affairs. Okay, make I tell you, I don talk am before. They impeach me for three things. Number one, office wey be my office for governor, wey be my own office, so you hear me say before, they burn am before I come. Something happen, e burn. The house where I dey live, na im be number two. Something happen again, e burn. That office, yes. They had a problem. Some people just come. When I begin, that office, they get the budget wey they approve to repair that office, 298 million naira. When I come, I see say we no get money. So I say, "Oga, leave this office, make I take my hand repair am." E cost me 43 million 200,000. From 290 8 million. E cost me 43 million 200,000. They say I no do am through due process. I say wetin? They order new table, but e get one governor wey don pass there, wey get table wey dey go keep somewhere. I say na table na table. Make you bring this table, polish am here now. Na table we go take work. Na im be the first offence. Shebi when I talk am, when I tell am, oh, Your Excellency, hold on. When I talk say you dey stingy, people dey look me. People dey look me like say I just dey accuse you. Una dey see am now. No be stingy, no be stingy, no be stingy. We no get money. We no get money. That no be stingy. No, number two, no, na how they see am. No be stingy. Number two, the house where I dey live, wey they call government house. The budget say they go do everything, including buy. E go cost 486 million to repair the house. I did everything with 81 million. They go the Oba bed. They say they're importing bed from outside. They're doing that. I said, I live for Awka. Person fit do bed for no bed na bed. No be so, no be for somebody to sleep. Even if you bring thing wey no go make you sleep. Even if they bring mattress from heaven, you no go sleep. So make they do bed here. I go to one man wey dey do bed there. He did the bed. And I was sleeping in it till I left. You sleep well, well. Well, very, very well. I said, Una no go appreciate this man. So they come join in that number two. They dey build what they call presidential lodge. Every state for Nigeria get presidential lodge for their state. So they award the contract in my place for almost 1 billion. So I stop and say, "President no live in Awka. Wetin we dey build house for?" They say, I say, "No, no, no." How much was that one? Almost 1 billion. They don't give them. I say, "Bring the money. We are not building house for president. President no go live for Awka." You know, that time, oh, after I stopped that one, President Obasanjo say he must come to Awka. They say, "See wetin I dey tell." I say, "No, Mr. President, you wan come to Awka? Na you be president. Come in the morning, go in the evening. You no need to sleep. You get plane." But he said he will sleep. I said, "Okay, since you come and sleep, me, I get house under my culture. If big man come your house, you comot." You leave the house for Yes. So I said, he stayed 3 days. I leave my own lodge. I say, "Come and stay here. Me, I go outside. When you go, come back." And that's what we did. And it was working. Number three item was say, I dey save. I say from day one, you know, for Nigerian constitution, no saving, no. E dey like motor park. Anything wey you get, you share. For Nigerian constitution. Quote me, there's no place in our constitution where they say saving. Everything must be shared. But I called my people and say, this money wey we dey get from oil, for everything, no be for only this generation. It's for future, our children yet unborn. So anywhere we get money for this state, we go take 5% put side. They say no, Say e never do people wey dey here. So I say this, even some people say, ah, wetin, when the children come, anything they see. I say, when me I go save. So these three items come make them say make I comot. But when the judges hear my case, they come bring me back. Say this man must come back. God go bless those judges. So e no be stingy. You see, It's not stingy. I go talk about stingy when we dey end. Your Excellency. It's not stingy. Public money must be managed for public good. Whoever find himself in office, it is by grace of God. If you mismanage that office, you are abusing grace of God.